Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi hna nih a thar in damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih a thar in dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Atu ah kan chim lengmangmi Thiang Thlarau a nei rih lomi hna, a co rih lomi hna nih co hram ko. Thinlung thar, thlarau thar a nei rih lomi hna nih nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah zum rih lomi hna nih zum ko tiah tuzing caan ah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen. Peace be with you. Be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Glory to God, glory to God. Tuni zong kan Pathian na kan zaangfah i Thiang Thlarau a thiangmi thlarau, Thiang Thlarau, the Helper, the Holy Spirit, part 4 chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni hi kannih Canada ram in zinglei zarhteni zingka 11 le minute 15 rak tling thluahmah. May thla ni 31 2024 zongah Pathian nih a bia thlanak caan ṭha kan pek ca kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni i Thiang Thlarau part 4 i kan chim dingmi cu zeidah a si tiah cun kan chim lengmangmi Thiang Thlarau kan timi a Thiang Thlarau kan timi hi na chungah ka chungah zungzal caah a kan pek i kan chungah a nungmi a si ti hi tu part 4 kan rak chim dingmi si lai. Cu a van bawmtu ding i a tang i kan kal dingmi ah hin Jesuh Khrih cu kan chungah a thlarau in a zungzal in a um. Ai khat bak a biafang ai dang nain Thiang Thlarau cu kan chungah zungzal in a nung a um. Jesuh cu a thlarau in kan chungah a zungzal in a nung a um ai khat bak. Pahnihnak a bawmtu Pathian cu kan chungah a thlarau in a zungzal in um, a zungzal in a nung ai khat bak. Biafang dang kan hman bia si. Pathumnak vancung pennak kan timi Pathian pennak kan timi cu kan chungah a um i kan chungah a nung. Cucu ai khat bakmi an si an biafang ai dang sawsawh si. Thiang Thlarau kong hi atu hi part 7 tiang ka rak kal lai. Ka study mi vialte Genesis in Pathlam tiang a min zei bantuk dah pek si a rianṭuannak vialte ka zoh i ka dothlat tikah a hnu bik i ka phakmi cu Matthai a ngan paruk 33 le Luke a ngan 17 20 le 21 hi si. Vancung pennak cu nan sin a phan cang. Vancung pennak cu khi ka um, khoi ka um ti Kawlmi si lo nan chungah um ti Jesuh bak nih. Cucaah Matthai paruk 33 ah Pathian pennak le a dinnak cu kawl hmasat a ti lengmang mi cu ma cu si. Zeidang pi khi si lo. Thiang Thlarau kha nei hmasat law cu Thiang Thlarau nan neihmi ah cun zeizong vialte kha a dih sala ti, pek chih nan sala ti tiah Hakha na kan lehpiak. Cucaah Thiang Thlarau kong ka study mi a donghnak ah phi chuak cu Saza Van Rum Uk nih a aupi lengmang mi Saza Ngun Chum nih a chim lengmang mi vancung pennak Pathian pennak thawngṭha an ti lengmang mi cu Thiang Thlarau hi si ti hi tuni kan chim dingmi a tang kan rel dingmi hi si lai. Tuni hi Bible 45 hrawng cu kan chim lai i cu tanglei ah van kan bawmtu ding ah hin Thiang Thlarau cu nan chungah a zungzal an um a nung timi he a van kan bawmtu dingah atu i 1 2 3 ka sala cu pinah kan bawmtu ding cu nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si timi salai. Pahnihnak ah Jesuh pahnihnak ah Pathian biakinn nan si kha nan hngalh ti. Pakhatnak, Thiang Thlarau biakinn kan si. Cucu zei ruangah Thiang Thlarau kha kan chungah nung. Pahnihnak, Pathian biakinn nan si ti. Thiang Thlarau biakinn nan si ti cu khattelei sual lam in Thiang Thlarau kha nan chung a nun caah Thiang Thlarau biakinn nan si a kan ti. Cun Pathian biakinn nan si a kan ti hoi i cucu Pathian kha a thlarau in kan chung a nun caah Pathian biakinn kan si. A pathumnak ah Jesuh i a biakinn kan si fawn. Cucu khattelei chim ahcun Jesuh kha a thlarau in kan chung a um caah Jesuh kha Jesuh biakinn kan si ti zong ti khawh. Cun a palinak ah ka zawn a van bawmtu vancung pennak cu nan chungah um ti caah khattelei holh i chim ahcun vancung pennak i biakinn kan si ti si hoi. I biafang kha dang kan hman nain ai khat dihmi si. Cu ai khat dihmi ah a van bawmtu dingah i a van include tuahtu dingah cun tu kan chim lengmang mi Thiang Thlarau cu si ko. Thiang Thlarau nih um hnawhmi na si caah Thiang Thlarau biakinn na si. Pathian nih a thlarau um hnawhmi na si caah Pathian biakinn na si. Jesuh nih a thlarau um hnawhmi na si caah Jesuh biakinn na si. Vancung pennak cu na chung a um caah vancung pennak biakinn kan si. Cucaah hi kan pum hi Pathian biakinn lawng si loin Thiang Thlarau biakinn zong a si i Jesuh biakinn zong a si i vancung pennak biakinn zong a si ti kha tuni ah kan chim dingmi siseh. Okay, cuticun a tanglei in kan van lan hna lai i hi ka zawn ah hin Kolosa a ngan pakhat 27 hi very very interesting statement Jesuh nih Paul nih a kan ṭial piakmi a mak tuk hi Kolosa ngan pakhat 27 Pathian nih mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli cu Khrih cu nan chungah a um i nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai timi hi a si ti. Cucaah atu ah tuchun ah kan chim dingmi Jesuh kha a thlarau na chungah um, Pathian kha a thlarau na chungah um, vancung pennak cu a pha cang i cucu na chungah um. Hi vialte hi Pathian nih a rak i timh ciami a biathli a si ti hi fiang. Ka zawn Mirang zong nih a cung hin a translate ning, Mirang a leh ning a hmah a ṭha tuk. The glory of this mystery ti a biathli ai thupmi Pathian a rak timh ciami cu nangmah le keimah hi an kan chungah a fapa thlarau um te ding, amah thlarau um te ding, thiang thlarau pek te ding, vancung pennak rak chiah te ding hi a rak i tinhmi a si ti hi fiang. Cucaah Mirang nih an chim lengmang i Thiang Thlarau kan timi hi a person a person te minung nangmah le keimah bantuk te a holh i a cawlcang i kut ke holh khomi lu hna a thei kho i minung bantuk i bawmtu a si caah sermi minung bantuk a person a si tiah an chim lengmang mi hi a rak hmaan tuk ti hi fiang. Tahchunhnak pakhat ka van chim lai i hihi club hi kut i hruknak ding bak ah ser si. Minung kut cu panga si caah panga bak in an ser. Kan i fiang la dah ka ti. Cucaah Pathian nih nangmah le keimah minung a kan ser tikah hin a rak i timh ciami atu Kolosa pakhat 27 Jesuh thlarau kha kan chung a chiah te dingin amah thlarau kha kan chung a um te dingin vancung pennak kha kan chung a um te dingin Thiang Thlarau a Thiang Thlarau hi kan chungah rak chiah te dingin a rak i tinhmi a si caah hi kuthruk hi kutdong pahra panga hruknak ding caah kut hnih cun pahra hruknak ding caah an tuah bantukin Pathian nih a thlarau a rak kan khumhter a rak khumh te dingmi hi minung nangmah le keimah bantuk te kutdong panga hruknak ding te ah lu kut ke pumrua te a neimi a si ti hi zakhat ah zakhat chim khawh a si i Mirang nih a person a person tian ti lengmang the Holy Spirit te minung nangmah le keimah bantuk te an si ti hi zakhat ah zakhat Laimi hna zong pom hna selaw kan proof khawh tiah chim ngam a si. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Cucaah ka zawn a cung hin Johan ngan 17 21 27 interesting the Bible var hi Jesuh nih statement ṭha taktak a kan pekmi pakhat um. Nangmah le hihi zultu hna sinah te Jesuh nih thla campiakmi hna si vancung a kai lai tiah zultu pawl kha Jesuh nih thla campiak hna. Cu thla campiak zeidah campiak hna ti cu ka pa Nangmah le keimah cu pakhat kan si bantuk hin an dihlak in pakhat an sinak hnga thla ka cam ti. A pa le a fapa hi zeitindah pakhat an si ti ahcun Jesuh kha pa chungah um, a pa kha Jesuh chungah um. Hmun thum hmun li pi a chim. Cucu cu pakhat an sinak. Cucaah a tang ah van peh rihmi cu nangmah le nangmah le kei cu nangmah cu keimah chungah na um bantukin ti annih zong kan chungah an um ve kan chungah um ve hna seh. Okay, hramthok ka van rel lai. Excuse me. Nangmah le keimah cu pakhat kan si bantuk hin an dihlak in pakhat an sinak hnga thla ka cam ti. Nangmah cu keimah chungah na um bantukin annih zong kan chungah um ve hna seh. Sunparnak na ka pekmi kha ka pek ve hna. Kei an chungah um in nang ka chungah um law annih cu pakhat taktak an si lai ti. Cucaah Jesuh nih zultu hna sinah thla cammi piakmi cu zeidah a si ti cun Jesuh kha an chungah nun ve. Jesuh chungah nun ve. Jesuh kha a pa chungah nun ve. Pa kha Jesuh chungah nun ve. Cucu cu pakhat kan sinak kha thla ka campiak ti. Le cucu cu tuni kan chim dingmi hi a van tlaitu a kan kan tanglei am kamru vialte a kan tlaitu cu hi Jesuh nih Johan a ngan 17 21 23 i statement ṭha taktak a zultu hna sinah thla campiakmi hi si. Cucaah tuzan a tang i ka van relmi Kolosa a ngan pakhat 27 Pathian nih a rak tinhmi cu Jesuh kha kan chungah um te ding, a thlarau kha kan chungah um te ding. Johan a ngan 17 21 i Jesuh i thla campiakmi hna cu zeidah si? Kan chungah um ve, Jesuh chungah um ve pakhat kan sinak ding kha si. Cucaah tuni ah kan chim lengmangmi atu part 1 and part 2, part 3 to part 4 kan pha cang. Nazi paruk deng ka chim cang. Hi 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 pakhat Jesuh he na si khawh ve nak hnga dingah pakhat Pathian he na si khawh ve nak hnga dingah Thiang Thlarau hi na chungah um a herh. Jesuh hi a thlarau na chungah um herh. Pathian hi a thlarau na chungah um herh. Vancung pennak kan timi hi na chungah um a herh. Cu hnu lawnglawng ahcun they may be make perfect in one a ti Jesuh nih. Jesuh na chung um lawngah na perfect kho. Vancung pennak na chung um lawngah na perfect kho. Pathian kha a thlarau na chung um lawngah na perfect ko. Thiang Thlarau na neih law lawngah perfect in one na si kho. Cucaah Thiang Thlarau hi nan neih lo awk bak ṭhalo te. Tuni zong kan kal a donghnak ah thlacamnak kan nei ṭhan hna lai. Thiang Thlarau neih duhmi caah thla kan campiak hna lai. Nannih zong nih neih duhmi nan rak hal ve lai cuticun thlacamnak in kan rak dongh ṭhan te lai te. Okay, kan rak lan hna lai. Thiang Thlarau biakinn nan si te. Cathiang bak a ummi nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti. Thiang Thlarau nan chungah a um caah cu Thiang Thlarau nan chung a ummi biakinn nan si. Jesuh Khrih cu nan chung um ahcun cu Jesuh i a biakinn nan si. Pathian Thlarau cu nan chung i um ahcun Pathian biakinn cu nan si ti. A tang kan kal thluahmah hna lai. Korin kuat khat a ngan paruk a hme hlei kuan pakul a lar taktakmi nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah ummi Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si, a man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u ti. Kha cucaah aho kan pum hi zei biakinn dah si? Thiang Thlarau biakinn a si ti hi fiang. Kan pum hi zu biakinn a si lo. Kan pum hi kuak biakinn a si lo. Kan pum hi kan ka ka thaw kan neimi kan ka chuakmi hi mi thangchiatnak ding caah hmanmi a si lo. Holh chiachia vialte hmannak ding caah hmanmi a si lo ti hi thawng kan thanh hna. Na pum ka pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. Hi kuthruk hi kut hman te dingah sermi a si bantukin hi na pum ka pum hi Thiang Thlarau um te na dingah sermi a si te. Hihi zei biakinn dah si? Kut i a biakinn ti khawh ve te khatalei holh ahcun khatalei holh dang lak ahcun te kan rak lan rih hna lai. Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme 14 kan chungah a ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan kut chungah chiahmi thil ṭha kha him tein keng hna ti. Ahodah na chungah um? Kan chungah ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak ti. Cucaah Thiang Thlarau na neih ahcun a ṭhawngmi na si zei ah na chungah a ṭhawngmi um. Atu a rami part 5 ah Thiang Thlarau a ṭhawnnak, Thiang Thlarau a rianṭuannak ka rak kal te lai i tam deuh in part 5 kan rak chim te lai. Timote kuat hnih a ngan pakhat pali i kan hmuhmi cu kan chungah ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng an ti caah Thiang Thlarau kan timi hi kan chung i khua a sami si ti kha zakhat ah zakhat fianh khawh si. Korin kuat hnih a ngan paruk a hme 16 kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu. Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai ti. Kha Thiang Thlarau biakinn lawng kan si maw? Kan si lo. Pathian biakinn zong kan si. Thiang Thlarau biakinn kan si ti sullam cu Thiang Thlarau kha kan chung um ruangah Thiang Thlarau biakinn kan si. Ka hin Korin kuat hnih paruk 16 ahcun Pathian biakinn nan si ti. Zei ruang dah Pathian biakinn nan si ti? Pathian kha a thlarau in kan chungah um. Ai khat bak biafang dang a hman bia si le a tang ah hin next page ah hin Pathian biakinn kan sinak kha ka van kan van rel ṭhan te lai. Ka hin Korin kuat khat a ngan pathum a hme 16 ah Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh te kha biafang dangdang a hman ai khat bakmi si hi. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh ti sullam cu Pathian thlarau kha nan chungah um. Thiang Thlarau biakinn nan si ti cu Thiang Thlarau kha nan chungah um. Kha na pum hi zei biakinn dah si? Zu biakinn na si ahcun zu hi a um peng tinak si cu. Ko ka bia fak deuh sual ahcun I'm so sorry, ka ngaithiam te u. However, na chung a ummi thil paohpaoh kha biakinn na si tinak si cu. Pathian thlarau na neih ahcun Pathian biakinn si na pum hi. Thiang Thlarau na neih ahcun Thiang Thlarau biakinn si na pum hi. Cucaah nangmah nangmah kha bia van hal law van i check. Na chungah hin zeidah um peng? Palinak kal rih lai. Korin kuat khat a ngan pathum 17. Ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun, ahohmanh nih Thiang Thlarau biakinn cu a hrawh ahcun, ahohmanh nih vancung pennak biakinn cu a hrawh ahcun, amah cu Pathian a hrawh ve lai ti. Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu cu biakinn cu nan si ti. Kha cucaah kan pum hi Pathian biakinn a si i Thiang Thlarau biakinn a si i a thiangmi holy play tiah Mirang holh van hlan ta ning la ti. A thiang tukmi pum, Pathian nih a man bakin a nunnak pek bangin a cawkmi pum kan i neih i kanmah ta a si lo ti hi fiang. Cucaah zeicahdah kan hman awk si kan pum hi? Pathian sunparnak ca dingah a cungah kan rel cang kha. Kolasa 1:27, Luk a ngan 20 hrawnghrang ah ti. Oh no, I'm sorry, Johan a ngan 17 ah Jesuh nih zeitindah thla campiak hna? Ka pa le keimah cu pakhat kan si bantukin ka pa nih zong pakhat an si ve nakhnga ding caah na chungah ka um bantukin kan chungah um ve hna seh. Ka chungah an um bantukin an chungah um ve ning ti. Cucu cu Pa Pathian a rak i tinhmi kan chung um te ding. Jesuh nih thla zong a campiakmi hna. A cungah ka van rel kha ṭhawnnak Thiang Thlarau kan chungah um ti kha. Cucaah Pathian Thlarau na chungah um lo, Thiang Thlarau na chungah um lo ahcun a ṭhawngmi na chungah um lo. Thiang Thlarau um lo ahcun Pathian Thlarau um lo, Jesuh Thlarau um lo cun na chungah hin zeidah an um? Cu pawl a ummi cu nifatin te Facebook ah na ṭialmi, nifatin te na holhmi cu an si cu. Khi dang kan rak kal rih lai. Efesa ngan pakhat a hme 13. Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan chungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si ti. Pathian ta kan si hmelchunhnak cu zei? Kan chungah thlarau a chiah. Pathian biakinn kan si a hmelchunhnak cu zei? A thlarau kan chungah chiah. Thiang Thlarau biakinn kan si ti hmelchunhnak cu Thiang Thlarau kan chungah chiah. Zei hmelchunhnak dek nang na neih ti? Dang an kal rih lai. Rom ngan pariat a hme hlei khat. Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian Thlarau cu nan chungah a um ahcun Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a Thlarau cu nan chungah umter ti. Cucaah kan chung a ummi hi Pathian i a Thlarau, kan chungah ummi hi Pathian Thlarau cu Thiang Thlarau. Part 3 le part 2 ah tam tuk ka chim. Pathian i Thiang Thlarau kan timi min cu min dang in the Spirit of God, the Spirit of Lord. Bawipa Thlarau, Pathian Thlarau. The work of God, the work of Lord. Pathian i a rianṭuannak. The hand of God, the hand of Lord. Pathian i a kutcak. The power of God, the power of Lord. Kan Pathian i a ṭhawnnak. However, those are the Holy Spirit dih khan si. Min dangdang in min pek a si ruangah a si ko. Amah ṭhiam, Thiang Thlarau ṭhiam, ṭhiam si kha. However, the Spirit, Lord God, the work of Lord God, the hand of Lord God, the power of Lord God a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiam ṭhiam, the helper, the Holy Spirit tu kan chim lengmang mi ṭhiam ṭhiam kha si ko. Cucaah kan chungah ummi hi Pathian i a thlarau, kan chungah ummi hi Thiang Thlarau, Fapa Thlarau a tangling ka rak kal ti lai ti. Ke ka rak kal rih lai. Ezekiel a ngan 11 19 pakul le Ezekiel a ngan 36 26 27 ah hin Ezekiel sinah Pathian a rak timi cu I will okay lai kan kal hna lai ti lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai ti. Nan pum chung i lung bantuk a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ti. Let me stay there. Ka thlarau cu nan chungah khumh lai ti. Bawipa thlarau cu na chung ka chungah khumh ding kha Pathian nih a rak i tinhmi Kolosa ngan pakhat 27 hramthawk ka van rel cang kha. Cuka Ezekiel ka zawn a ngan 11 19 20 le a ngan 36 26 in 27 ah thinlung thar tiah timi thlarau thar timi hi atu i kan chim lengmang mi a thiangmi thlarau Thiang Thlarau, the Helper, the Holy Spirit a si ti hi zakhat ah zakhat I prove this message, this is Chin Hill Song Ministry of Canada. Let me repeat. Bawipa Thlarau kan timi, Jesuh Thlarau kan timi, Thiang Thlarau kan timi, vancung pennak kan timi cu Thiang Thlarau, thinlung thar, thlarau thar a si ti hi zakhat ah zakhat chim khawh a si. Kha Thiang Thlarau na neih lo tikah, Bawipa Thlarau na neih lo tikah, holh dang chim ahcun thinlung thar na neih lo tikah, thlarau thar na neih lo tikah, ka piang thar na ti nain na holh bon holh ṭhiam, na chim bon chim ṭhiam, na din bon din ṭhiam, na zuk bon bon ṭhiam, na kalnak hmun ah kal peng ṭhiam. Sunday nai pumi na lawi nangmah ning te ṭhiam. Zei ruangah thinlung thar thlarau thar na chungah um lo? Zei ruangah Thiang Thlarau na nei lo? Zei ruangah Bawipa Thlarau na nei lo? Bawipa Thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo tiah Paul nih a kan ṭialpiak. Thiang Thlarau na nei lo ahcun Jesuh ta na si lo hi. Pathian Thlarau na chung an um lo ahcun Pathian biakinn na si lo hi. Thiang Thlarau na chung um lo cun Thiang Thlarau biakinn na si lo hi. Zei biakinn dak na si? Nang te te khuaisen van khalo law thinlung thar ka nei, thin thlarau thar ka nei, Thiang Thlarau ka nei. Cucaah hlan i ka holhmi pawl ka holh ti lo, hlan i ka chimmi pawl ka chim ti lo, hlan i thank you ti ka hman lomi kha nikhat ah voi zeizat dah thank you ti ka hman. A hlan i ka zoh lengmang video chia pawl kha ka zoh ti lo. A thiangmi video ṭhami ka zoh. Ka tonghmi, ka chimmi, ka ruahmi tiang in kai thleng cu zei ruangah thinlung thar thlarau thar ka nei ruangah. Ziah nai thlen khawh lo, thinlung thar nei lo, thlarau thar nei lo. Cucaah hramthawk ah thluachuahnak kan pek lengmang hna. Ka donghnak thluachuahnak kan pek thinlung thar thlarau thar nei ko. Khatei holh cu thiang thlarau nei ko. A thiangmi thlarau nan chung a nung seh. Bawipa thlarau nan chung a um seh. A kan pe cang maw? A kan pek cang. Nai lak duh lo, na zum duh lo. Na zum duh lo, nai lak duh lo ahcun zeiti ṭha na nei kho bal la lo. Neih na duh maw rak zum. Pathian nih kan eidin vialte hi nikhat ni naruk tiang a kan ser piak ding cang hi vawlei in um dih cang. Taksa na kan ser i rawl in herh te lai, ti in herh te lai, thli in herh te lai ta kan ser piak dih cang. Tam vei tam tuk ka chim le mi rephi. An zaw te lai ti thei ca damnak kan ser piak cia cang. An rawl ṭam te lai ti ca ei ding a kan ser piak cia cang. Thiang Thlarau hi an chungah um a herh ti lai cu Thiang Thlarau a kan serpiak a kan pek cang. A luan ciami rel cawk lo kum an um cang. Mi repeat an zaw te la ti thei ca damnak a kan chiahpiak cang. Na zaw peng zei ruang nai lak duh lo, na zum lo. Doctor na zumh deuh hna. Kha. Cucaah Thiang Thlarau hi pek kan si cang, hi vawlei in um cang. Bawipa Thlarau hi pek kan si cang, hi vawlei um cang. Vancung pennak hi nan sin a phan cang, ni nan chung a um ti. Cucu cu Thiang Thlarau. I lak hna si, i hman hna si. Donghnak thlacamnak kan rak nei ṭhan hna lai ti. Okay. Ka rak kal rih lai. Korin kuat khat a ngan paruk a hme 18. Nu le pa sualnak kha hrial ko u. Sualnak dang nih cun mi pum kha a hnursuang lo. Asinain nu le pa sualnak a tuahmi nih cun amah cu amah pum chung hrimhrim ah khan sualnak a tuah a si ti. Zeiruangah dah kaa zawn te hi Korin kuat khat ngan paruk 18 hi sek lei ka van bring ta ti ahcun kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si caah Pathian biakinn a si caah vancung pennak biakinn a si caah kanmah ta a si lo caah sual vialte an tampi cio natein seklei sual hi kan Pathian nih a hua tukmi a si ti hi fiang. Cucaah ka zong hin nu le pa sualnak hi cu hrial ko hna u ti tuah bak hlah u ti. Voi tampi ka chim cang nungak hna tlangval nei ko tlangval hna nungak nei ko nan i um hlan ah sek tuah hlah u. Cu ve ṭhiamṭhiam cun aho kan si ah seklei hi hrial bak hna sih. Zeiruangah Pathian biakinn nan si ti, zeiruangah Thiang Thlarau biakinn nan si ti. Dupo sek tuahnak dingah kan pumrua he a si lo, aman i cawkmi si i kan hmannak ding tu cu sek lei ah si loin kan hmannak ding tu cu Pathian sunparnak ca si ko seh. A dang a bawmtu pakhat ka van nolh rih lai. Thessalon kuat khat a ngan pali a hme pathum in pali nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si ti. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si ti. Kha zei ruangah dah Thessalon ngan pakhat a hme pali pathum in pali ah nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk si ti Thiang Thlarau biak an si. Pathian biak an si. Vancung pennak umnak si. Pathian kha a thlarau in a umnak si. Thiang Thlarau kha a kan chungah umnak a si caah Thiang Thlarau biakinn kan si, Pathian biakinn kan si ruangah kan upat i kan zohkhenh zia thiam i kan uk zia thiam awk si. Part 7 ah Thiang Thlarau a ṭhawnnak ka rak chim te lai. Thiang Thlarau nih a ṭhawnnak a hmanmi Thiang Thlarau nih ai kalpimi pawl ti gift pakua part 7 ah part 5 ah ka rak kal te lai. Thlarau theitlai le thlarau nih laksawng pekmi hna khabang hna khan mah le mah uk zia thiamnak hna kha Thiang Thlarau sin rami su Thiang Thlarau a neimi nih i kalpi i nunpi mi si cu. Mah le mah nai uk kho lo zei ruangah mah le mah ai uk khotu an control tu ding an bawmtu ding cu na chung um lo tikah nangmah le nangmah um kho ti lo. Nangmah le nangmah nai uk khawh lo tikah na duh paoh na tuah cang, na duh paoh na chim cang. Very very clear. Very very simple. Cucaah nan pum hi nan uk thiam awk a si timi cu zeitin nan uk thiam la? Thiang Thlarau na herh. Pathian Thlarau na herh. Zeiruang dah kan pum upat a herh i uk a herh i kan thian herh? Pathian umnak biakinn si i Thiang Thlarau biakinn a si ti. Okay, dang ka rak kal lai. Vancung pennak cu nan chungah um ti. This is amazing for me. Luke le Matthai chung Bible pathum te kan rak zoh hna lai. Pathian pennak kawl hmasa law Pathian pennak le a felnak kawl hmasa zeidong vialte kha pek chih nan si lai ti. Mirang nih at to you ti. A rak i at cang, a um cia cang. Vancung pennak thilri vialte kha na neih khawhnak thil zeizong vialte kha na neih chih khawhnak dingah zeidah na herh? Vancung pennak na herh. Vancung pennak, Pathian pennak kan ti lengmang mi cu atu kan chim lengmi Thiang Thlarau a tang hin kan van rel hna la. I almost shock hi Bible pathum ka hmuh bak ah Matthai ngan 12 27 in 28 nannih nih nan ka thawh i khuachia ka ṭhawl khawh hna cu Beelzebul nih ṭhawl khawhnak nawl a pek caah a si nan ka ti. This is Jesus talking. Zei bantuk ah miracle a tuah cuahmah mi ah khan Jesuh nih a chim hna. Zeitindah ti Jesuh i miracle vialte hi miracle a tuahtu Beelzebul khuachia bawi nih a bawmh caah hi bawl miracle hi a tuah khawhmi si an ti. Cucu Jesuh nih a leh hna i Beelzebul ṭhawlnak Beelzebul khuachia pa ṭhawnnak in hi thil ka tuah hna lo ti. Khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Pathian thlarau a si ti. Khattalei chim ahcun khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Thiang Thlarau a si ti khawh si. Khattalei chim ahcun Beelzebul si loin Pathian pennak a si ti khawh. Khattalei chim ahcun Beelzebul si loin Pathian thlarau a si ti khawh. Khattalei chim ahcun Beelzebul si loin Jesuh amah thlarau kha a si ti khawh. A tangah hin a van nolhmi cu nih cun Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti kha Pathian pennak kan aupi lengmang mi hi zei si lo. Jesuh nih nan sin a phan cang Pathian pennak cu a timi cu Thiang Thlarau hi nan sin a phan cang ti kha a fianter ti. Kha buai ding um lo a piang tuk. Jesuh nih vancung pennak cu nan sin a phan cang ti. Khatalei chim ahcun Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti he khat. Kan zei in dah khuachia ṭhawl hna Pathian ṭhawnnak in the power of Lord, the power of God. However, Pathian ṭhawnnak a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam, Pathian Thlarau a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam, Pathian kutcak a ti zongah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam ka si ko. Cucaah Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter ti cu Thiang Thlarau kha nan sin a phan cang ti kha a langhter ti kha si ko. Kha vancung pennak kong Jesuh na chim te ka zawn ah hin a tang ah hin ka van kal rih lai i Luk a ngan 17 a hme pakul in 21 ah hin Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitindah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Kha vancung pennak kong an hal. Farasi pawl nih khattelei chim ahcun Thiang Thlarau kong an hal. Khattelei chim ahcun Pathian Thlarau kong an hal. Ai khat bak Pathian pennak, vancung pennak timi hi. Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo ti. Who is talking? Jesus is talking. About what? Thiang Thlarau kong a chim, vancung pennak kong a chim, Pa Thlarau kong a chim. Pathian pennak cu hmuh khawh in a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh khika a um khi, khika a um an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu ti. Kha Jesuh nih thiang vancung pennak cu khoidah um ti na chungah um ti ka chungah um ti. Thiang Thlarau nan hmu kho maw hmu kho lo Thiang Thlarau cu hmuh khawhmi na um lo Thlarau a si ve caah khoidah um ti nan chung um ti kan chung um ti ai khat bak vancung pennak cu nan chung um ti le Pathian pennak cu nan chung um ti cu ai khat bak Bawipa Thlarau cu nan chung um ti cu ai khat bak. Hika le Jesuh amah nun rih caah Jesuh thlarau a chim rih lo. Amah thlarau ṭhiamṭhiam amah kal hnu ah Thiang Thlarau kha zeidah min pek si ṭhiam? Jesuh thlarau an. Part sik ah mah he chim kai tim. Thiang Thlarau tu kan chim lengmang hi Jesuh Khrih i a aiawh, vancung pennak i a aiawh, Pathian i a aiawh, representative te solo in thu ah tampi pa tuan in part 3 ka chim cang. Kha cu ca ka zawn ah hin Matthai ngan paruk a hme 33 ah a van nolh rihmi cu but seek first the kingdom of God and his righteousness ti and all thing will be add to you ti. Pathian pennak le dinnak cu kawl hmasa u law thil dang vialte zong kha chap chih nan si lai. Mirang ṭhan salai i ka kip ah zoh tikah at a ti ai tel chih cang. Na van neih bak ah khan thil dang vialte na neih chih dih. Zeicah zeizong vialte a neitu kha na chung ah nung thlarau in. Let me repeat. Thiang Thlarau na van neih te bakin cu Thiang Thlarau cu zeizong vialte a neitu si caah zeizong vialte kha amah sinah a um chih dih. Cucaah seek first the kingdom of God ti khatalei holh chim ahcun Thlarau biathli lei chim ahcun vancung pennak le dinnak kawl hmasa u ti he ai khatmi bia cu zeidah si? Thiang Thlarau hi nei hmasa tu. Thiang Thlarau hi kawl hmasa tu. Kawl u law nan hmuh lai. Kawl u ti cu a um ciami na neihmi na thlaumi kha na kawlmi si cu. Na kawlmi cu a um ciami dah na kawl cu. Um cia lomi na kawl lo, um ciami na kawl. Cucaah Thiang Thlarau hi pek ciami si. Na zum lo, na kawl duh lo, na nei duh lo tikah na neih lo si ko. Cucaah part 1 in part 3 tiang zong thlacamnak kan neih lengmang kha Thiang Thlarau na neih khawhnak ding caah na co khawhnak ding caah um ciami si. He te hal hmanh khi hau lo. Nate a halnak ding kong hal in neih khawhmi a si caah nan theih bal lo caah te kan in halter hna i kan hal piak hna kha si ko. A neitu cu kan Pathian ṭhiamṭhiam si ko, amah ṭhiam, amah thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. Cucaah ka zawn ah Matthai ngan paruk 33 ah Pathian pennak le a dinnak tu kawl hmasa tu law zeizong vialte pek chin an si ko lai ti khattelei sual lam in cun Thiang Thlarau hi nei hmasa tu law kawl hmasa tu law cu Thiang Thlarau nan neih tikah cun zeizong vialte cu nan i neih chih ti he khan ai khat. Kan Pathian sunparnak ca si glory to God, glory to God. Cucaah Thiang Thlarau nan chung um caah Thiang Thlarau biakinn nan si. Pathian Thlarau nan chung um caah Pathian biakinn nan si. Vancung pennak cu nan chung um tikah vancung pennak i a biakinn cu nan si ṭhiamṭhiam ai khat dih biafang dang i a hman bia kha si. Okay, a dang ka rak kal rih lai. Pathian umnak biakinn. Pathian cu khoika dah um? Sunday nai pumhnak biakinn ah khan um lo. A um lo ti sullam cu zeitik hmanh ah um lo ti ka chim duhnak si lo. Ka khin zungzal in um lo Sunday nai pumhnak biakinn ah khin. Sunday nai pumhnak biakinn khi Pathian biakinn si lo, nangmah biakinn le keimah biakinn si. Zei bantuk caan ah Sunday kan i pumh caan ah Ṭha tein rak ruat. Thawhlawm thlacam in kan fial i kan i thawh riangmang i na cathiang ah na kan ti bantukin ka biakinn ah na cheuhra cheukhat rak pu na ti bantuk kan rak put te bia dawh dawh kan hmang i thla kan cam tu zarh tiang kan hnu zarh tiang thlacam mi Khrihfabu kan tampi rih la tiah ka zumh. Sunday nai pumnak biakinn khi Pathian umnak biakinn si lo. Nangmah le keimah pum hi ṭihzah awk taktak, upat awk taktak, Pathian umnak biakinn taktak cu si. Kha cucaah te thawhlawm thlacam hna i kha pawl a hmangmi lengmangmi nih khan ṭha tein rak ngai. Pathian biakinn hi zeidah a si, khoika dah um ti. Ka zawn hi Mirang holh van hlan ta ning law does not live in temple made by man ti. Pathian cu minung kut i sermi biakinn ah um lo ti. A tanglei hin kan van zoh thluah lengmang lai. Cucaah Pathian nih kut in sermi nangmah le keimah Sunday kan i pumhnak biakinn kha um loin kut in ser lomi thlarau in bilhmi amah thisen i cawkmi hi pum tu ah hin um ti kha fiang. Pakhatnak Exodus a ngan 25 a hme pariat. Biakinn pakhat an ka serpiak lai i cuticun an lakah ka um lai ti. A um maw? A um nain zungzal in a um lo. Puan thlam an sakpiak, cuka cun a kal i a va chawnh hna i a chuak ṭhan. Zungzal umnak biakinn nan ka sakpiak la timi si lo. Zungzal umnak biakinn a timi cu nangmah le keimah pumtu hi si. A tanglei hin kan van rel te lai. Cucaah cun Exodus a ngan 25 a hme pariat i Moses sinah biakinn nan ka serpiak la timi cu puan thlam te hna. A hnu bik rak tangmi cu zei? Jerusalem temple. Cu Jerusalem, Jerusalem temple Pathian biaknak an hmanmi minung biakinn cu Jesuh nih nithum ah ka hrawh lai i ka tho ṭhan la ti a chimnak ah tlingmi si cu. Cucaah kut i sakmi biakinn hi Pathian zungzal umnak ah si loin aman i cawkmi nangmah le keimah pumtu hi zungzal i umnak ding ca ai thimmi zungzal umnak tu cu si. Hi kut i sakmi pawl cu zungzal umnak si loin chikkhat te a rak kan chawnhnak ding caah chikkhat te kan va biaknak ding caah minung ca sakmi biakinn tu an si. Cu biakinn cu an chungah si loin an lakah a um. Mirang nih dwell a hman. D-W-E-L-L dwell. An lakah si an chungah si lo. Cucaah Mirang nih shelter an ti i sanctuary ti. Zungzal umnak an si lo. Shelter timi cu umnak ta te khi si. Vaidornak. Chikkhat te va umnak cucu Mirang shelter sanctuary an timi cu forever an si lo cucu ai dangnak. Cucaah kut i sermi biakinn Sunday kan pumnak cu shelter menmen sanctuary menmen chikkhat te kan Pathian an lak i rian va tuannak ding an lak i vai show up nak ding menmen kha si ko. Zungzal umnak ding tu cu na taksa nangmah le keimah pum tu hi si. Lamkaltu a ngan 17 a hme 24 in 26 tiang na rel ahcun Pathian cu van le a cung i a ummi thil vialte a sertu vancung le vawlei bawi a si i minung sermi biakinn chungah a ummi a si lo ti. Mirang nih minung nih kut in sakmi inn ah a ummi Pathian a si lo ti. Cucaah na kan van theih dingmi cu na pum le keimah pum tu hi zungzal umnak si i biakinn tu khi cu chikkhat te um thainak ding i sakmi a si lo ti kha van i fiang hna si law thla kan cam tik hna khan kan thlacam hi van thleng hna si. Thawhlawm thlacam kan cam tik hna khan kan thawhlawm thlacam kha van thleng cang hna si ti. Khi nai pumnak khi nangmah le keimah caah Sunday ca kan sakmi si Pathian umnak inn a si lo ti kha van i fiang hna si. A dang kal rih lai Revelation Biathlam a ngan 21 a hme pathum ah Pathian umnak inn cu minung hna sinah um cang ti kha Pathian umnak inn cu minung hna sinah um cang te khatalei chim ahcun biakinn nan ka serpiak le cu ka cu an lakah kum la timi kha kha ka ah khan an lakah kan lakah um ti loin kan chung tu ah minung chung tu ah umnak ding kha kan Pathian nih a thlen cang ti kha fiang. Glory to God. Tha tuk hringhran. Korin kuat nih a ngan paruk a hme hlei ruk ah hin kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti kha Pathian biakinn cu kut i sakmi kha si loin kanmah tu hi Pathian biakinn kan si ti. Let me repeat. Kut i sakmi biakinn ah Pathian um ti loin minung hna sinah a um cang a ti caah Korin kuat hnih a ngan paruk hlei ruk ah hin Paul nih zeitindah ṭial? Kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu. Pathian hrimhrim nih ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai. Kanmah cu an Pathian kan si lai i kannih cu ka mi an si lai ti. Hi bang hna plural kanmah a hman cu hi. Kanmah cu an Pathian kan si lai ti. Kanmah a timi cu zei atu i ka van chimmi pawl vancung pennak Jesuh Thlarau Thiang Thlarau kan timi kha kanmah a timi cu thumkomh Pathian hna kha van chuak te. Tampi ka chim cang kha Pathian kong ah thumkomh Pathian. Pathian cu thumkomh Pathian lawng si lo a duh zat in millionaire in ai ṭhek kho transformer ai tuah kho. Bible chungah thumkomh Pathian Trinity lawng a langhter sawsawh bia a si. Kha cucaah nangmah le keimah hi zei biakinn dah kan si? Pathian biakinn cu kan si ti. Pathian biakinn kan si. Mark a ngan 14 sawm a hme 57 ah minung sakmi biakinn hi ka ṭheh lai i minung nih sakmi a si lomi biakinn ni thum chungah ka sak ṭhan lai tiah a chim kan theih tiin lih an puh. Aho kong dah an chim? Jesuh kong an chim. Jesuh nih an nih uanthlar tukmi Jerusalem temple kum 40 le kum ruk an rak sakmi Jerusalem temple an rak sak kum 40 le kum ruk dawh an rauh awh. Kum 40 le kum ruk cu kan i Laimi hna cu ti kan nung ti lo. Ka pa hi zu a ding tukmi si le 45 kan thih tak. Chim duhmi cu thi biak nan sak ah hin minung pakhat an nunnak a liam manh cang culuk sau i an rak sakmi an rak upa tukmi an rak thianhlim tukmi cu Jesuh nih ni thum ah ka ṭheh lai ti chim duhmi cu ni thum chungah vawlei tang kum le ka tho ṭhan la timi ka chim duhmi si cu. Hi biakinn nih nan i ruanthlar tukmi kum 40 le kum ruk an rak sakmi biakinn ah hin zungzal ka umnak ding a si lo caah zungzal ka umnak ding tu ah vailam ah ka kal lai i ni thum ah ka dirh ṭhan la timi cu si cu. Cucaah tunai i a cung ka van relmi biathlam ah Pathian nih a umnak inn cu minung hna sinah a ṭhial cang. Pathian cu kut i sakmi inn ah a um ti lo. Khoi ah a fapa man nih a cawkmi nangmah le keimah pum tu hi biakinn cu si. A dang pakhat a bawmtu ka rak rih lai. Mark a ngan 14 a hme 57. Le Johan a ngan pahnih 19 21. Jesus answered them, Destroy this temple and in 3 days I will rise it up. Mah hi nikhat ah hrawk ko law ni thum ah ka tho ṭhan lai ti chim duhmi cu nan hrawhmi biakinn hi nikhat ei nan hrawh hmanh ah ni thum ah ka bilh ṭhan lai ti. Zeicah zungzal i umnak ding ah Peter sinah khan zeitindah thim hoi kha tang ka rak kal ti la Peter sinah amah Jesuh kan chung i thlarau umnak kong ah Peter zeiti kha lungtum Peter kan ti cang lai i nangmah sinah Khrihfabu ka bunh la ti kha. Chim duhmi cu minung sakmi biakinn ah khan si ti loin nangmah sinah chat ka bilh la tinak si ko cu. A dang pakhat donghnak ah Jesuh Khrih zumh awk tlak a simi cu Pathian inn a zohkhenhtu Fapa a si. Cu inn cu kanmah hi kan si ti. Glory to God, glory to God, a ṭha tuk hringhran. Hebru pathum, Hebru a ngan pathum a hme paruk. Jesuh Khrih zumh awk a tlakmi a sining cu Pathian inn a zohkhenhtu Fapa a si ti. Jesuh hi Pathian inn a zohkhenhtu a si ti. Pathian inn cu zei? Na pum le ka pum. Na pum le ka pum in ho zohkhenhtu? Jesuh nih a zohkhenhmi. Zeitindah zohkhenh? A thlarau in na chung ka chung a um. Amah cu pa orhlei kam ah ṭhu. Stephen nih Pathian sunparnak a hmuh i van a zoh i khoidah hodah hmuh kha Jesuh a hmuh. Khoi ah a pa orhlei kam i a dir kha hmuh. A ṭhut kha a hmuh. However, ṭhut or sit or stand or dir or however, Jesuh cu khoidah um a mipum kha pa orhlei kap ah van ah pa sin ama pa sinah. Asinain kan pum chungah a thlarau in a um. Cucu atu i Thiang Thlarau kan chim i a kan pekmi cu a si. Na pum hi Pathian biakinn si, na pum hi Thiang Thlarau biakinn si. Aho nih dah a zohkhenh? Jesuh nih a zohkhenh. Cu Jesuh a zohkhenhmi cu na pum ka pum hi a si cucu Pathian biakinn cu a si. Amen, amen, glory to God, glory to God. A dang kan zoh rih hna lai. Pathian nan chungah a thlarau in a um. A hlan ahcun an lakah a um, an chungah um lo. Patria tampi ka chim cang. On them, upon them, rest them ti an lakah a rak din ta Bawipa Thlarau. An cungah rian rak ṭuan ta Bawipa Thlarau, Thiang Thlarau thiamthiam. Asinain atu tu cu kan chungah a um cang zungzal in. A hlan i pawl cu chikkhat te rian rak ṭuan ta te le mi repeat ka chim lengmang thleidan zia thiam hna seh tu tu kan chung an um. Hi ka zawn ah hin a tangkam va re tala nan chungah ralkap bantuk in a um ko te a ho kan chungah ralkap bantuk in ummi cu zei Pathian thlarau ralkap he a tahchunh. Kha Laitlang kan ralkap pawl kha zeidah nan tuah kha meithal he nan um zei ah kan Laitlang nan veng nan meithal he kan thingram nan veng. Cu bantuk cu Pathian hi ralkap bantuk tahchunh tikah kan chung um tikah a kan ven hriamnam he kan ven. Zei pawl chungin khuachia hna phung chungin hannak kan petu ding pawl a ra dingmi pawl khan a kan ven ralkap bantukin. Just amazing. A um sawsawh lo kan Pathian hi thlarau in a kan um hnawh tikah ral a kan ven piak. Zephaniah a ngan pathum a hme hlei sarih. Bawipa nan Pathian cu nanmah kha him tein umter awkah nan chungah ralkap bantukin a um ko ti. Amen, amen, glory to God. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Thiang Thlarau neimi kan van a ṭha tuk. Pathian Thlarau neimi kan van a ṭha tuk. Bawipa Thlarau neimi kan van a ṭha tuk. Zeicah vengtu kan nei? Khoika kan chungah a um? Kan kalnak kip ah a um ve. Kan ih ah a um, kan thaw ah a um. Cucaah do Thiang Thlarau na herh cu na zawt tik hna Thiang Thlarau na herh cu harnak na ton tikah Bawipa Thlarau na herh zeicah cu nih cun an zohkhenh la an kilven la lam an hruai la. Vengtu dingah a kan pek. Bawmtu dingah a pek. Vengtu dingah kan chungah um. Bawmtu dingah kan chungah um. Zohkhenhtu dingah kan chungah um. Efesa ngan pahnih a hme 22. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih a thlarau in an um hnawhmi inn ah ser nan si ti. Pathian nih a thlarau in a kan um hnawh. Jesuh nih a thlarau in a kan um hnawh. A tang ka rak kal te lai. Thiang Thlarau nih a kan um hnawh. Thiang Thlarau a neimi nih, Bawipa Thlarau a neimi nih, Jesuh Thlarau a neimi nih, vancung pennak a neimi nih. Thiang Thlarau i um hnawh na duh ve maw? Pathian Thlarau i um hnawh na duh ve maw? Thlacamnak kan rak nei rih hna lai. Kan dihnak ah te khe dang kal rih lai. Johan kuat khat a ngan pathum a hme 24. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian kha an chungah a um i an chungah Pathian kha a um. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian kha an chungah a um ti. Khatei holh chim ahcun Pathian na chung a um lo caah biachia chia na chim lengmang. Pathian na chung um lo caah mi ṭhatnak na hmu kho lo ti khawh. Pathian kan chungah um ti kan hngalhnak cu thlarau a kan pekmi thawng hin kan hngalh. Thiang Thlarau na neih tikah dakaw Pathian nawl neih khawh Pathian nawl ngaih khawh si he aw. Pathian thlarau na neih tikah dakaw an petu thlarau cu na chung a nun tikah amah nawl cu ngaih khawh a si hi. Ezekiel 11 le 36 ah thinlung thar thlarau kong a cung ka van rel kha a tangah ka van rel thlu lo. An chungah ka um lai i zeiti kha keimah nawlbia zulh in an nung lai an Pathian ka si lai ti cu. Chim duhmi cu ka zawn van pehtlai Johan a ngan kuat khat a ngan Johan kuat khat a ngan pathum 24. Pathian kan chung um tikah cu ummi thlarau nih cun a nawl ngeih khawhnak a kan pek. Pathian nawl ngeih na duh maw? Pathian thlarau na herh. Pathian nawl ngeih na duh maw? Thiang Thlarau na herh. Pathian nawl ngeih na duh maw? Jesuh Thlarau na herh. Pathian nawl kan ngeih khawhnak dingah kan herhmi cu Thiang Thlarau cu si. Peter kuat khat a ngan pali a hme hleili ah hin Khrih zultu nan si ruang i sersatnak nan inn ahcun nan caah lunglawmh awk a va si dah. Cu nih cun Pathian Thlarau kha nan chung a um ti kha a langhter. Wow! Sersatnak na inn ki in hnai aw Pathian Thlarau kan chung um ruangah daw si cu. Atu kan hnu thla hrawng, kan hnu zarh hrawng i tu zarh hrawng i a linsa ngai mi cu pastor te lahkhah pek le pek lo kong le he pastor te an in ṭhuat hna. Zeiruangah nan chungah Thiang Thlarau a nun ca a si. Nan chungah Pathian Thlarau um ca in sersiat hna. Let me repeat. Serhsatnak nan ton kha pastor te zei ruangah Pathian chiti thuhmi nan si ruangah an in hnahchuah hna i nan thang an in chiat sawsawh hna bia nan zeihmanh poi hlah. Evangelist pawl nan zeihmanh poi hlah u. Ministry neimi hna nan zeihmanh poi hlah u. Thangchiatnak nan ton kha zei si ti kan pawl nih nan chungah Pathian thlarau a nun caah Thiang Thlarau nan chung a nun ti kha a langhter. Bawipa Thlarau nan sinah um ti kha a langhter. Chiti thuh nan si kha a langhter. Bawipa nih thimmi Khrihfabu ca nan si kha a langhter ti he ai khat. However, a chimtu pawl kha zaangfak deuh an si. Pastor chiatnak a chimtu deuh kha an caah ti ṭhalo deuh. Pastor tu kha Pathian rianṭuan nan si ngaithiam hna u. Evangelist ministry neimi ngaithiam hna u. Kan nih cu Pathian rianṭuan mi kan si te. A kan thangchiattu pawl kha an fian ve lo ruangah understanding an neih lo ruangah si ko. Ngaithiam hna si te kedang rak kal rih lai. Johan an kuat khat ṭhiam a hme 4:13 ah Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah um ti fiang tein kan hngalh cu thlarau a kan pekmi hi a si ti. Kha Jesuh nih thlacammi a zeiti kha Johan a ngan 17 ah khan ka pa na chung a um i ka chung an um bantuk hin kan chung an um i a chung a um ve pakhat an si khawh ve nak hnga ding ca thla ka cam ti kha Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah um ti fiang tein kan hngalhnak cu thlarau a kan pekmi ah hin a si ti Johan kuat khat a ngan 4 a hme 13 ah Pathian na chung um ti fiannak cu Thiang Thlarau an na neih mi tikah Pathian na chungah um ti fiannak cu Jesuh Thlarau na chung um tikah Pathian na chungah um maw? Here we go. Hello, Thiang Thlarau na nei maw? Hello, Jesuh Thlarau na nei maw? Hello, vancung pennak cu nan sin a phan cang te Jesuh nih. Kan sin a phan cangmi vancung pennak cu na chungah nung maw? Lukhlei saria vancung pennak cu nan chungah um te. Vancung pennak cu a pha cang te. Zei tuah dingah a rak phak, khoika um dingah a rak phak, na chungah um dingah ka chung um dingah a rak pha. Cucu cu na nei cang maw ti? Korin kuat hnih a ngan pathum a hme 17 Bawipa thlarau a umnak hmun paoh ah luatnak a um ti. Kan chat ah luatnak um lo zeicah Bawipa thlarau um lo. Na chat ah Sunday nai pumnak ah mi an luat man luat lo zei ruangah Bawipa thlarau um lo. Zei he dah lo Thiang Thlarau umnak poah luatnak a um. Jesuh Thlarau umnak poah luatnak a um. Bawipa Thlarau umnak poah luatnak a um. However, ka chim duhmi cu Bawipa Thlarau ti cu khattelei holh in Thiang Thlarau. Bawipa Thlarau umnak poah luatnak a um. Thiang Thlarau umnak poah luatnak a um. Diah na luat khawh lo video chia zohnak, holh chia chia chimnak, mi thangchiatnak ziah na luat khawh lo. Na chungah Bawipa Thlarau um lo ti fiang he. Na chungah Thiang Thlarau um lo ti fiang he. Thiang Thlarau biakinn na si rih lo ti fiang. Bawipa biakinn umnak biakinn na si rih lo ti fiang. A dihnak ah thlacamnak kan nei ṭhan lai te dang rak kal i Exodus a ngan 29 a hme 46 ah hin keimah cu Bawipa an Pathian an sin i um awkah Izipt ram in an chuahpitu hna ka si kha an hngalh lai te. Pathian nih a man pek in an cawk hi zei ruangah kan chungah um te dingah. Pathian nih leidip chungin an khamh hi zei dingah kan chung i um te dingah. Khattelei chim ahcun Laitlang in sifahnak ram in an chuah i Malaysia an kuat hi zei ah nangmah he rian ṭuan dingah na sin um dingah na pum kha amah sunparnak hman dingah na tangka kha amah sunparnak hman dingah Na kuli hlawhmi kha amah caah sifak ngakṭah bawmhnak ding caah Laitlang in an chuah i US an phakter, Canada an phakter, Australia an phakter, Europe ram an phakter. Hi vialte hi tinhmi a nei cu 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 zei ah na chungah um i a Pathian na si i excuse me na Pathian a si i amah he rian ṭuanṭu ding tuahṭi ding ah dakaw ram kan ram sifaknak in ram ṭhatnak ah an kuat hi si cu. Israel pawl kha sal chung a chuah hna tikhan zeitikah an Pathian si dingah anmah sin um dingah an chung um dingah an lak i khuasa dingah. Cucaah sifahnak in ramrumnak ah kan chiah hi kan Laitlang zohkhenh dingah ti nuhmei ngakṭah harsami zohkhenh dingah dakaw dawla umnak hmun ah kan phakter hi si cu. Hakai a ngan pahnih a hme panga ah hin Egypt ram in nan chuah i nan sinah biakamnak ka tuah bantuk khan nan sinah ka um ko, ka thlarau in an umpi ko hna tiah ṭih hlah u a ti kha. Cucaah kan umnak kip ah Europe ram kan umnak ah a thlarau na kan umpi khoi in kan chungah Pathian biakinn nan si kan tinak cu cu Thiang Thlarau biakinn nan si tinak cu zei amah bak kha a thlarau in kan chungah um. Cucaah ṭih hlah u, ṭih hlah u a ti lengmang. Pathian kong ah khan Pathian nih ṭih hlah u tiah Bible Jesuh a chimmi 60 Bible 65 hrawng sermon a ka van thlah cang Pathian kong ah. Ṭih hlah u, ṭih hlah u kan ti lengmang zei ah kan chungah an um an thlarau in. Jesuh nan cungah daihnak um ko seh ti Jesuh an sinah um ruang a si cu. Pathian nih ṭih hlah u kan ti zei kan chungah thlarau in um ruang a si cu. Chanrelnak kuat hnih a ngan 32 a hme pasarih. Ṭhawng law nan ral ṭha ko, an sinah um mi mibu cu ṭih hna hlah u. Nan lung zong dong hlah u, zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i um lomi kan sinah um ti. Khattelei chim ahcun an chungah um lomi kan chungah um. Khattelei chim cu an chung i an nung lomi kan chungah a nungmi um. Cucu zei? Thiang Thlarau. Cucu zei? Bawipa Thlarau. Cucu zei? Jesuh Thlarau. Cucu zei? Vancung pennak. Kha. Cucaah ral tumi kan si ah, Khrihfabu rianṭuanmi kan si ah, ministry neimi kan si ah, evangelist kan si ah, pastor kan si ah, pawcawmnak rianṭuanmi kan si caah kan chungah a thlarau in um caah kan umnak kip ah um, kan kalnak kip ah um. Biaknak tampi nih an neih lomi, an neih lomi kan neihmi te um kan chungah. Cucucu chikkhat te ummi si maw si ti lo, a zungzal i um dingah hi vawlei na nun chung vialte um dingah dakaw cucu ummi si cu. Khe dang ka rak kal rih lai. Jesuh nan chungah a thlarau in a um. Nai hrawng khan kan nu thla hrawng ah khan online i phungchimmi pakhat nih Jesuh nan chungah um tiah van ṭial top i chikkhat te van rel ahcun a hmaan ko natein grammar kha a hmaan deuh lo. Jesuh nan chungah um tinak in Jesuh Khrih kha a thlarau in nan chungah um ti kha grammar hmaan deuh ning si. Pathian nan chungah um tinak in Pathian kha a thlarau in nan chungah um ti si. Jesuh he a Pa khuai ah an um kha van ah ummi an si caah Pathian kha nan chungah um ti loin Jesuh kha nan chungah um ti loin nan chungah an thlarau in an um ti tu kha grammar hmaan deuh ning a si lai te. Okay, ka van pe lai, excuse me. Kha Jesuh Khrih hi na chungah um ti si loin Jesuh Khrih cu a thlarau in nan chungah um ti tu seh ti. Hebrew ngan pakhat a hme pakhat in pali kan zoh ahcun a hlan ahcun Pathian nih profet pawl kha ti direct bak a chawnh hna cun atu kan chan ahcun zeiti a fapa in a chawnh cang hna, a fapa thlarau in a chawnh cang hna i khat. A fapa in a chawnh hna timi le a fapa thlarau in chawnh hna ti khat. A fapa in a chawnh hna timi le thiang thlarau in a chawnh hna ti kha i khat. Biafang a dangdang kan hman bia ka si ko. Ka min Ṭhapeng Lian Ṭhapi, however you call me. Ṭhapeng Lian ṭhiamṭhiam ka si ko. Ṭhapi na ti zongah Ṭhapeng Lian ṭhiamṭhiam, Ṭhapeng na ti zongah Ṭhapeng Lian ṭhiamṭhiam te. Okay, kan zoh na lai Jesuh Khrih kong Kolosa ngan pakhat a hme 27 ah hin Pathian nih mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli cu Khrih cu nan chungah a um i nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai timi hi a si ti. Kha Jesuh Khrih hi kan chung um dingah Pathian a rak timh ciami si. Jesuh Khrih thlarau hi Pathian nih kan chungah um te ding hi a hlan kan pi in kan Pathian nih a biathli te a rak i tinhmi a si ti hi a lang. Kan Pathian sunparnak caah si ko seh. A ṭha tuk hringhran. Cucaah Pathian nih nangmah le keimah a rak kan ser, kan nupa chungah kan chuah hi a rak i tinhmi cu Jesuh a thlarau pek te ding, amah a thlarau kha kan chung um te ding, Thiang Thlarau pek te ding a si ti hi a rak fiang. Cucaah Luke a ngan 17 i Jesuh i zultu hna ca thla rak campiaknak zong kha a van tling taktak. Johan a ngan 14 a hme 23 ah hin Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai ti. Kha, this is Jesus is talking. Zeidah chimmi si ka Pa le keimah kan ra lai an chungah kan um lai ti. A pa cu van a um, amah cu van a um, zeitindah an pahnih cu nan rat lai kan chung an um lai. What does mean? Zeidah chim duhmi? Thiang Thlarau in an sinah kan um la ti kha chim duhmi si. Ka thlarau in an chung ah ka um la timi kha chim duhmi si. Ka pa thlarau in an chung kan um la ti kha chim duhmi si ko. A pa thlarau le amah thlarau ai aw zei Thiang Thlarau. Cucaah tu kan chim lengmang mi Thiang Thlarau kan timi a thlarau thiang kan timi cu Jesuh thlarau a si cu. Jesuh kha a thlarau in um te dingmi kha a pa nih a rak tinhmi kha atu hi a tlingmi cu si cu. Matthai ngan 16 a hme 18. Peter ka Khrihfabu hram ka bunh lai, nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi chungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai, cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo ti. Kha zeidah chim duhmi? Amah thlarau um te ding, amah kha thlarau in kan chungah um te ding. Cucaah kan pum hi zei? Jesuh i biakinn. Kan pum hi Pathian biakinn, kan pum hi Thiang Thlarau biakinn, kan pum hi vancung pennak timi a umnak cu si cu. Jesuh nih nan chung nan sin a phan cang, nan chung um timi cu. Oh my God. I almost shock. Ka rel a cung ka kal tak. It's amazing. Silo maw cucaah Jesuh nih a nun lio rak chim chung, a rak chim cang ciami, a rak tinhmi cu, a pa he an rak tinhmi cu hi na pum le ka pum hi an thisen i cawk i anmah um te nak dingah Jesuh kha a thlarau um te nak dingah an rak timh ciami kha a si ti ka fiang. Galati a ngan pahnih a hme pakul. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i ummi Jesuh Khrih tu hi a si ti. Let me repeat. Galati a ngan pahnih a hme pakul. Ka chung i ummi Khrih tu hi a nungmi cu si ti keimah ka si ti lo ti ka minung hlun cu a thi cang ti. Cucu thlarau thar neih, thinlung thar neih, nunnak thar neih cu si cu. Ezekiel a ngan 11 hrawnghrang, Ezekiel 36 hrawnghrang i ka man relmi kha. Na chungah Jesuh a nun ahcun cucu a nung taktakmi cu si. Na chung i Thiang Thlarau na nih ahcun a nung taktakmi cu Thiang Thlarau cu si. Cu nih cun an in hruai ding, an in kalpi ding, lam an in hmuhsak dingmi tu kha si cu na tei khawh lomi teinak dingah. Nang ka rak kal rih lai. Rom a ngan pariat a hme pakuan pahra. Khrih cu nan chung i a nun ahcun ti kha. Hodah na chung ummi Khrih cu na chungah a nungmi si ti Khrih hi kan chung a nungmi si. Jesuh Khrih hi a thlarau in kan chung a nung. Sualnak ruangah nan pum cu thi hmanhsehlaw Pathian he nan i rem cang caah thlarau cu nan caah nunnak a si ti. Pathian thlarau umnak, Pathian thlarau ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Thiang thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo. Vancung pennak a chung um lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo. Thiang thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian thlarau nei lomi cu Pathian biakinn an si lo. Jesuh thlarau nei lomi cu Jesuh biakinn an si lo. Pathian thlarau nei lomi cu Pathian biakinn an si lo. Kha. Biafang dang a hman sual sai khat dih. Khrih cu nan chung i a nun ahcun, Thiang Thlarau cu nan chung i a nun ahcun, Bawipa Thlarau cu nan chung i a nun ahcun, Pathian he nan i rem cang ti. Cucu khamhfiannak born again kan timi na khan a pehtlai ti. Born again kan timi thlarau le Atu kan chim lengmi thlarau hi a za tein 100% cu kan chim kho la na te zakhat ah 99 cu ai pehtlai ti fiang tu Thiang Thlarau Thiang Thlarau a comi hna cu 100% born again si ko. Prove khawh ding si ti. Bawipa thlarau neimi cu you are born again. Pathian thlarau mi cu you are born again. However, Thiang Thlarau neimi cu khamh fiannak zungzal nunnak cu si ko. Thlarau cu nan ca nunnak a si ti. Thlarau timi cu Bawipa thlarau. Thlarau timi cu Thiang Thlarau. Thlarau timi cu Jesuh thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. Kolosa ngan pathum a hme pathum zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah ai thup ti. Kolosa ngan pakhat 27 Pathian i a secret a rak timi cu Jesuh kha kan chungah thlarau in um te ding kha ai tinhmi si. Luk a ngan 17 ah Jesuh nih zultu kha an chungah ummi pakhat sinak ding kha thla campiakmi hna. Hika Kolosa ṭhiamṭhiam a ngan pathum a hme pathum ah hin nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah ai khum ti kha an chungah kan chungah Pathian na chung um tikah Jesuh a thlarau na chung um tikah na chungah Pathian thlarau um tikah na chungah Thiang Thlarau um tikah cucu an chungah na um ve ai pehtlai colh automatic in Thiang Thlarau neimi nih Thiang Thlarau chungah na um ve Jesuh Thlarau neimi nih Jesuh chungah na um ve na na pehtlai. Kha cucaah Jesuh Thlarau na chung um ahcun Jesuh chungah na um ve tinak si ko ti fiang tuk buai ding um lo. He ruah ciam ding um lo. Pathian Thlarau na nei maw? Si ko. Thiang Thlarau na nei maw? Si ko. Bawipa Thlarau na nei maw? Si mai khat di biafang dang ka hman bia si. Jesuh Thlarau nei ahcun a chung an um ve. Johan kuat khat a ngan panga hme pakul kan nunnak cu Pathian taktak a simi a Fapa Jesuh Khrih chungah khan a um. Amah cu Pathian taktak le zungzal nunnak cu a si ti. Kha na nunnak cu Khrih chungah a um. Zeiruangah a thlarau na neih tikah na mi repeat. A Fapa Jesuh Khrih chungah khan na um khawhnak dingah Jesuh Khrih kha na chungah a thlarau in rak um. Let me repeat. Na thlarau kha Bawipa thlarau, Jesuh thlarau kha na chungah um ti khattelei biafang an cun a Fapa Jesuh thlarau kha na chungah um timi kha na nunnak kha a Fapa chungah um ve. A dang pakhat Johan a ngan 14 a hme pakul. Cu ni a phak tikah cun kei cu ka Pa chung le nan chung i ka um bantukin nannih zong ka chung i nan um kha nan hngalh lai ti. Who is speaking here? Jesus is speaking. Jesuh nih chimmi, Jesuh chimmi si. Cu ni a phak tikah te zeitikah Thiang Thlarau pek kan si i Thiang Thlarau na co tikah kei cu ka Pa chung i ka um le nan chung i ka um kha nan hngalh te la ti. Kha zeidah na chungah ummi na hngalhmi um? Biachia chia chim a um peng rih. Cu si ahcun na chung ummi hi Jesuh Thlarau si dawh a si lo hi. Thiang Thlarau nan chungah um ti cu khattelei he cun zeidah law Jesuh Thlarau nan chungah um. Cu Jesuh Thlarau a neimi nih cun Bawipa Thlarau zong an nei ve ai khat. Cu Jesuh Thlarau neimi nih cun Thiang Thlarau zong an nei ve ai khat. Cucaah kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si bantukin kan pum hi Jesuh biakinn a si. Peter sinah nangmah sinah ka bilh la ka chat ti kha. Pathian biakinn kan si bantukin Jesuh e biakinn kan si. Vancung pennak kan chung um bantukin Jesuh excuse me Jesuh kan chung um bantukin Jesuh biakinn kan si ti Thiang Thlarau kan chung um bantukin Thiang Thlarau biakinn kan si. Pathian Thlarau kan chung um bantukin Pathian Thlarau kan si bantukin vancung pennak kan chung um ahcun vancung pennak biakinn zong kan si. Jesuh biakinn zong kan si, Pathian biakinn zong kan si, Thiang Thlarau biakinn zong kan si. Cucaah kan pum hi upat awk, thianhhlimh awk. Okay, dang ending ka rak kal lai, pre-ending ka ti a zungzal in kan chung an um. Laimi tampi cu zungzal in kan thih tiang kan chungah zeidah umter kan tim zawtnak. Kan chungah zungzal in negative kan thih tiang umter kan tim. Kan thi tiang mi kong ceihnak, biachia chia chimnak in kan pum hi thihter kan tim. Cucu cu a si lo. Pathian nih a rak tinhmi cu zei a thlarau tu kha Jesuh thlarau tu kha zungzal in kan chung um ding hi ai tim. A fapa thlarau kan chungah, a thlarau kan chungah, thiang thlarau kan chungah, vancung pennak kan chung tu in ai tinhmi si. Ka han number 1, 2, 3 Jesuh thlarau a zungzal in kan chungah um. Pathian thlarau a zungzal in kan chungah um. Amah a zungzal in nan chungah nung te Jesuh nih Jesuh is speaking Johan a ngan 14 a tang hin kan van rel te lai. Amah a timi cu Thiang Thlarau a zungzal in nan chungah um. I have homework pre-chorus. Cafang ka rak rep te lai. Ka kan zoh hna lai. Efesa ngan 4 a hme 6. Pathian cu pakhat lawng a si i amah cu mi vialte pa zeizong vialte bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuanmi si ti. Zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah ummi si ti. Aho? Pathian ka. Pathian cu a thlarau in zeizong vialte chungah um i zeizong vialte chungah rian a ṭuan. Aho? Kan Pathian. Zei in? A thlarau in. Glory to God, glory to God. Zeitluk mi van ṭha dah kan si. Pathian thlarau nai neih ahcun cu Pathian thlarau nei zeizong vialte chung rian a ṭuan i zeizong vialte chung i ummi si ti. Pahnihnak Kolosa ngan 3 a hme 11. Zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu a um ko ti kha. Zeizong vialte hi Khrih a si, zeizong vialte chungah a um. Cucu Jesuh. Jesuh hi zeizong vialte a si, zeizong vialte chungah um. Pathian hi zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah um. Zeizong vialte chung rian a ṭuan i zeizong vialte chung i ummi cu Pa le Fapa lawng hi an si. Glory to God, glory to God. Cu Pa Thlarau le Jesuh Thlarau cu nai nei ahcun zeizong vialte chungah na um ve i zeizong vialte chungah rian na ṭuan ve. Glory to God, oh my God, ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk Heavenly Father kan i lawm tuk hringhran. Statement ṭha tuk na kan pek. Thank you Jesus, thank you Heavenly Father. Johan ngan 14 a hme 18 ah zeiti nanmah te lawng in kan kal tak hna lai lo, nan sinah ka rak kir ṭhan lai ti. Caan dongh te i Jesuh kir ṭhannak khi va si ko seh, however, atu kan chimmi Thiang Thlarau tu hin kan hrilhfiah hna la. Nanmah te lawng kan kal tak hna lo ti Mirang ahcun orphan ngakṭah in kan chia hna lo ti nu le pa nei lo in kan chia hna lo ti zeicah na nu nan kal tak te la na pa nan kal tak te la kha tikah ka thlarau in kan umpi hna la ti ka chim duhmi si cu. Oh, thank you Jesus. Thank you Heavenly Father. Thank you Holy Spirit. Zungzal i umpi te ding i promise a kan pekmi cu Jesuh Khrih lawng a si. Rak kir maw? Rak kir ṭhan. Zei in a thlarau in? Zei in Pa thlarau in? Zei in Amah thlarau in? Zei in Thiang Thlarau in? Matthai ngan 28 a hme 18 in 20. Zeiti Jesuh nih I'm with you all the way to the end of the age. A zungzal in nan sinah kan umpi hna la ti Matthai 28 18 20 ah Jesuh van a kai lai tiah. Cun hi hi philh hlah u ti promise si philh hlah u timi cu nan sinah zungzal in caan dong tiang kan ka um lai tiah ti hna. Jesuh pa or le kamah ṭhu asinain zungzal in nan sinah kan umpi lai ti cu zei atu kan chim nangmi Thiang Thlarau cu si mah hi amah thlarau cu. Amah thlarau in a zungzal in kan chung um ding hi Jesuh nih bia kan kamh i um maw? Um. Amah belte na nei maw? Nei lo dek. Let me repeat. Thiang Jesuh thlarau nei lo cun zungzal umpitu na nei lo si ko. Thiang Thlarau nei lo cun zungzal umpitu na nei lo si ko. Pathian thlarau nei lo cun zungzal umpitu na nei lo. Nangmah te lawng na si ti fiang. Cucaah Thiang Thlarau in a herh. Johan a ngan 14 a hme 16 17. Ka pa kha khal lai i bawmtu a dang an pek hna lai, a zungzal in an umpi hna lai ti kha. Zungzal i kan umpi dingmi hi Pa sinah kan halpiakmi Thiang Thlarau. Zungzal a kan umpi dingmi hi Amah Thlarau. Zungzal a kan umpi dingmi hi Pa Thlarau. Zungzal a kan umpi dingmi hi vancung pennak. Glory to God, glory to God. Thank you, Jesus. Thank you, Heavenly Father. Thank you, the Holy Spirit. Na fapa nai bochan tuk min an kal tak te lai kha. Na vapa nai bochan tuk min an kal tak te lai kha. An kal tak lo tu Thiang Thlarau um. An kal tak lo tu Bawipa Thlarau, Jesuh Thlarau, vancung pennak um. Amen, amen. Johan ngan 14:26 ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i ka chimmi vialte nan lung an pemter hna lai. Bawipa Thlarau hi zungzal a kan umpi lawng si loin zeizong vialte a kan cawnpiaktu dingah pek kan si. Jesuh Thlarau hi cawnpiaktu a pek kan si, bawmtu a pek kan si. Thiang Thlarau hi cawnpiaktu a pek kan si, bawmtu a pek kan si. Vancung pennak hi bawmtu ah cawnpiaktu a pek kan si. Johan ngan 17 a hme 21 in 23 tiang nangmah le keimah cu pakhat kan si bantukin an dihlak in pakhat an si khawh nakhnga thla ka campiak. Nangmah cu keimah chungah na um bantukin annih zong ka chungah an um ve, um ve hna seh. Sunparnak na ka pekmi kha ka pek ve hna. Kei an chungah um i nang ka chungah um law annih cu pakhat taktak an si lai. Jesuh sinah pakhat na si khawh ve nak dingah zeidah na herh? A thlarau a chungah na chungah herh. Pathian he pakhat nan si khawh ve nak zeidah na herh? Pathian thlarau na chungah na herh. Pa le Fapa Thiang Thlarau e pakhat na si khawh ve nak zeidah na herh? Thiang Thlarau na herh. Kha. Inn ṭha ṭha an um na herh mi na bau mi cu zei Thiang Thlarau na herh rih. Motor ṭha ṭha nai mong Thiang Thlarau na nei lo, Pa Thlarau na nei lo, Jesuh Thlarau na nei lo. Pa Thlarau neih lo caah, Jesuh Thlarau neih lo caah, Thiang Thlarau neih lo caah na pum kha Pathian biakinn si ti lo, Thiang Thlarau biakinn si ti lo, Jesuh biakinn si ti lo, vancung pennak neih lo tikah vancung pennak biakinn na nei ti lo. Pa Thlarau neih lo tikah nangmah te lawng na um. Bawmtu Thlarau neih lo tikah bawmtu na nei lo. Kha cucaah zeidah kan herh? Hi vawlei kan nunnak hin Thiang Thlarau kan herh. A thiangmi Thlarau kan kan herh, Thiang Thlarau kan herh. Bawipa Thlarau kan herh, Jesuh Thlarau kan herh. Na nei maw? Na neih lo ahcun thlacamnak in kan rak donghter lai ti. Jesuh Thlarau na nei maw? Pathian Thlarau na nei maw? Thiang Thlarau na nei maw? Na co cang maw? Thlacamnak kan rak nei rih hna lai. Khoika na umnak paoh in hal ngah. Thong chung zong hal ngah, sizung chung thong ngah, ralkap na meithal na ṭuannak zong khan hal ngah. Na khualtlawn pah zong an hal ngah. Te lamkaltu ngan 19 paruk pahnih in paruk na hmuh ahcun Paul nih Thiang Thlarau nan co maw nan hmu maw ti hnga kan thei bal lo an ti. An lu cungah kut an chuan piak hna ahcun Thiang Thlarau an co holh dang an holh. Peter le Johan nih cu ṭhiam an lu cungah thla an campiak hna i Thiang Thlarau an co i holh dang an holh. Jesuh nih Luke 11 13 ah Pa kha Thiang Thlarau halmi zeitluk in dah a pek chinchin hna lai ti. Efesa ngan pakhat 17 ah Paul nih Thlarau nan ngah hna hnga ding nan hmuh dah Pa kha ka hal lengmang ti. Cucaah Thiang Thlarau kan timi Jesuh Thlarau kan timi Bawipa Thlarau kan ti hmuh khawhnak lam pahnih um cu cu kutchuan piaknak thlacamnak le hal khawhmi si ti kha fiang. Cucaah pastor te nan khuan um, evangelist te nan khuan ra, ministry nan in tlawn hna. Thiang Thlarau ka nei bak lo, Bawipa Thlarau ka nei bak lo, Jesuh Thlarau ka nei bak lo, vancung pennak ka chung um bak lo tin theih cun kutchuannak in rak hal hna lo cun Thiang Thlarau rak co khawh a si. Cun atu in te ka hin ka rak in hal piak ve hna lai, rak hal ve. Kan hal veve lai i Jesuh nih hal u law an pek hna la ti caah cu a kan pek cang ciami cu kan co i kan zumh i kan neih khawh ve nak rak hal ve ka rak hal ve hna ti nan umnak cio in Thiang Thlarau rak hal u neih a duhmi nih a zummi nih na zumh lo ahcun na nei kho lo neih na duh lo cun na nei kho lo nangmah na control pek cangmi hi nai lak duh lo ahcun nangmah na control si ko. Kha khoi dah na um Thiang Thlarau nei duhmi thong chung zong sizung chung zong inn ah vanlawng ah rak hal ve ka rak hal ve la. Aw kan Pathian na cung kan lawm tuk hringhran. Na rak i timh cang ciami kan chungah na thlarau na um te dingmi kan chungah na fapa thlarau in um te dingmi kan chungah thiang thlarau in pek te dingmi na rak tinhmi a fiangmi hna nih neih a duhmi hna nih na kan pek cang ciami Thiang Thlarau hi an neih khawh ve nak hnga ding caah na Fapa Jesuh Khrih min in zaangfah lan thla kan cam. Na kan pek cang ciami nei ve ko hna seh, hmu ve ko hna seh, co ve ko hna seh, an chungah nung ve ko hna seh tiah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah thla kan cam. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Part 5 ah kan rak tong ṭhan hna la. Part 5 hi Thiang Thlarau a rian ṭuannak le Thiang Thlarau ṭhawnnak ka rak chim te lai. Okay, kan i lawm tuk hringhran. Donghnak thluachuah peknak nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar nan cungah tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lo min nan dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau lei thazaang darmi ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kun hawlnak ah Jesuh nih a kan pek cangmi, Pa nih a kan pek cangmi Thiang Thlarau lamhruainak chungah phaisa lei in a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi si ko tiah Jesuh Khrih thar chuan a kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei lomi nan nei ko, Thiang Thlarau co ri lomi nan co ko le mi repeat. Cuticun Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah zum ri lo zum ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Peace be with you. Be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen. Amen. Glory to God. Glory to God.